for a male one, but this one looks a little, it looks more feminine than. Colors look tricky, but once you learn this simple pattern, you can drop down step by step. Repeating the base neckline, measuring neckline lengths, drawing the polar stand, shaping the polar stand curve, drafting the polar bow, writing decimal nuances, and final labeling and pattern information. Step 1. Prepare the base neckline. First, start with your front and back neckline curves. One half. If you already have a good One half. pattern, just Sa one neckline half. area. Make sure both necklines meet smoothly at shoulder bone. Drawing them at one continuous cut. Jadi 13. 13. Munyo man niya kinabuhi. 9. Tubig. Pero, 10. Alam mo, recover na. Nickline, di mo Hindi, kaya nickline? recover na nga nagchat nga. Ito ko papi. Oh, 10. Tingnan ito. Kapag na ba si 15 sila? 16 na siya. Ano ba yung box of One use without the color stand, Gani, and gani. one with the color Silver stand. So one. basically, the first thing you're going to do is, let's say by now you finish joining the Impralo, di ba ito? Ito. Ano Ito. yung exam mo? April. Oy, ano? Ibra? Magkumasin kulay buwas. Ramot na tani pakuan na. Oo. Kasi ng kulay na lanak sundon. Uy, buwas sa atag kita kay Uwi kayo. Hindi gani ka din. Kaya pag buhi. Tapos ako na lang mag-video sa ako sa Kasugan yan eh. Color may be worn open Hindi or pa sila. closed and has a 1-inch stand at the center back. Buti mo sabay natin front and Varies back. from 2.5 to 3 inches. Well, nagtupong So lang. these are the required Aboy, measurements. kaya dapat kasi. Yan. Oo, 3. Measure front and back necklines from your back shirt color das brown. For a clear demo, Tama I ito to will work use sa my rin dyan. pattern blocks and Lobat trace na. the front and back Ha? necklines Ato on a dito. piece of Ganito sa to. Gani. Ito. Para ito siya. my pattern blocks and trace the front and back necklines on a piece of paper. Yung curve lang. Gani ka. Gani. Lusad na natin pala. Lusad din natin. Lusad. Lusad. How to measure back neckline and front neckline. Using the Sige, or. How to measure back neckline and Midbend pakali. way to measure your front and back neck depth. Measure 3 inches from your nape on your shoulder to achieve the neck point. Tigos na. Measure your front. Okay, sige po. 3 and Diri. 3 Chili, 4 and a half. Ika po. sa Ikan mo na po. 6. sa back 6, 7. back 9. 6, 7. Tapos sa front row. Hindi, wala po. Depth from the neck point. Achieve the neck point. O sa back tingin nga baby. Ikan mo de 4 inches. In 1 half. 4 in 1 half. Measure your 4 in front 1 half. and your back neck depth from the neck point. Ay, nasa front eh. Ano na, bisa na din. Roll. 8 and a half. Perfect. Dito yan. Dila. Ano masad to? Hindi na to po. So, pattern eh. Ito po ate. Butay na di 5. Ayun lang. Forward. 8. Mauta mo ka di ka urge sa badug. So, ganun nga din. Maulit agad ako. Kaya mag-scooter ako. Dihan? Hindi. Uwi man. Tapos sa 9 ate. 9. Yan. Ang gulo yung ginagawa. Bayan.
Tapos sa 10. 9 to 10. Naluoy ko daw sa iyo. Pinadali na mauman. Oy, Perfect, Ken. kamot ba ano yan? Dili ate, dito start. Hindi ko rin yung Ikunik ka, ikunik sa, ikunik Sa 14. Sa, ito. Sa 14. Ay! Oh my God! Kagihapon. Sino may palda?